Kadokave aphan sitame adap aphrang akardom pi pajirlo, kadokave kadokave kelang, ne channel kelang akorte ingjir atum do-an lapen phusar phisar popai phurun aphan aname adap aphrang akardom RJ family pen kardom pi pajirlo, kardom. Aphrang mate la nala dam an nasi ne dampo tangte nangpaklangpo, mo hadak kele adim ansi ne nangthanpo, non abangke tovar dambomlo. Bom ju kangsam an pake nasi ne dam aphan ingtong achevek pon ha. De, adap aphrang exercise lo, de, morning walk lo. Non abangke ingsam hek apotsi chikop dop nang nanglo de ho, kadokave sitame, de, non bari damji, thekek thekek kangthon damji, anparke kekri onglo, narlo ke tirim rai po pusi non adap aphrang si ingthan dam, ing pela ingthon dam-etpo, phro dam-etpo, lasi non abangke tovar dambomlo. Kadokave aphan sitame adap aphrang akardom pi pajirlo, kadokave kadokave kelang, ne channel kelang akorte ingjir atum do-an lapen phusar phisar popai phurun aphan aname adap aphrang akardom RJ family pen kardom pi pajirlo, kardom. Lut ponchokpo yo, aso ke nasi lut ponchokpo. Jai hem lut ponchokpo. Anparke do, theng na boi lang ateng ke igun tel abang Christmas. Thekek kangthon ya adim ane lake. Thonpo er chaplo keme. Lairong, ho lairong. Lairong lo ya, latai rong lo. Dak lahai rong thom lang ya. Ya. Thekek athe lo lake ya. Vo-ok pen ketunji aphan de kali, vo-ok pen tunji aphan lo. Ya. Vo-ok pen tundut tundut aphan lo. Jo. Vo-ok pen ketunji aphan lo de. Vo-ok pul, vo-ok local vo-ok. Anparke ekdom de chomepiklo lake. Bihar mo lake thekek. Lake chomepiklo. Anparke non pini ingto, me non adap ingto lapo. Ingthon lapo. Arni tepo, anke amu hekpo. Ningve ke 31st de. Ningve ke January kanghongji de. Ningkan kimi kanghongji arni lo pusi. Labangke non ho lapo pakreng, pakrengpo. Ho lapo amu hek lapo anke chotunpo. January aningve aphan. Rong ni rong thom vet tame athe abang ingchopik. Jo. Aram ingreng pengkrang salo amu kekreng hade. Lasi cho-imung ne lahai ta ahan aphan ke di esan sani ahan aphan ke to aphan archa. Lasi labangso thekek tame pelo puji ho vo-ok. Ne, local vo-ok he. Di local vo-ok pen tu non ekdom nem pujok set ekdom bhaji ang lo lake. Up bup non, pamen non, anke ingti nangpo, mosola, kopisi jok nang ma, jok lap nangpo, anke di, vo-ok ta up nangpo. Chomepiklo thuke, pe pon del asup lo lake, de ajur apo lo. Chomepiklo lake, neli tame non pakrengpo, anparke mo hek lapo, tunpo. Lasi la-an helo. Kecho ahut abang nangpaklang thelo he. Tame neta kecho-i kemen tulo ne nonsi pakreng damlang de. Tang alo de, theke kangthon tang alo, angtong lahelo jo. Angtong ne paklangpo de. Full lo jo. Theke theke full lo, anparke angtong thebi paklangpo. Full lo. Siklong lo ke sit thai si avelo. Lasi non abangke hem dampo, anparke. Hadak elong adim cover pon thulang, sapuri, fresh bean lik ponlang, fresh bean, neli chulom paklang tanglo ke-e tang apa hedi non abangke fresh bean kechoi aphan, cholik ponlang, lasi non abangke hem dampo pulo, hadak bari paklang pon thupo. Lik pon adai yo, lagi athe lo ya, ne paklang. Lang ya, nonsi kecheng lang de. Nonsi lik lang, nonsi likpo. Lik laplote hem dampo anke.